Le voici. Vers mon cœur, tout mon sang se retire. J'oublie en le voyant ce que je viens lui dire. Souvenez-vous d'un fils qui n'espère comme vous. On dit qu'un prompt départ vous éloigne de nous, Seigneur. À vos douleurs, je viens joindre mes larmes. Je vous viens pour un fils expliquer mes alarmes. Mon fils n'a plus de père, et le jour n'est pas loin, qui de ma mort encore doit le rendre témoin. Déjà 1000 ennemis attaquent son enfance. Vous seuls pouvez contre eux embrasser sa défense. Mais un secret remords agite mes esprits, je crains d'avoir fermé votre oreille à ses cris. Je tremble que sur lui votre juste colère ne poursuive bientôt une odieuse mère. Madame, je n'ai point de sentiments si vains. Quand vous me haïriez, je ne m'en plaindrai pas, Seigneur. Vous m'avez vu attaché à vous nuire, dans le fond de mon cœur, vous ne pouviez pas lire. À votre inimitié, j'ai pris soin de m'offrir. Au bord que j'habitais, je n'ai pu vous souffrir. En public, en secret, contre vous déclaré, j'ai voulu par des mères en être séparé. J'ai même défendu par une expresse loi qu'on n'osa prononcer votre nom devant moi. Si pourtant à l'offense on mesure la peine, si la haine peut seule attirer votre haine, jamais femme ne fut plus digne de pitié, et moins digne, Seigneur, de votre inimitié. De 3 de ses enfants, une mère jalouse pardonne rarement au fils de notre épouse. Madame, je le sais, les soupçons importants sont dans ces condiments les fruits les plus communs. Tout autre aurait pour moi pris les mêmes ombrages. Et j'en aurais peut-être essuyé plus d'outrages. Ah, Seigneur, que le ciel, j'ose ici l'attester, de cette loi commune a voulu m'excepter. Qu'un soin bien différent me trouble et me dévore. Madame, il n'est pas temps de vous troubler encore. Peut-être votre époux voit encore le jour. Le ciel peut à nous leur accorder son retour. Mais tout ne le protège, et ce Dieu tutélaire ne sera pas en vain imploré par mon père. On ne voit point 2 fois le rivage des morts, Seigneur. Puisque Thésée a vu les sombres bords, en vain vous espérez qu'un Dieu vous le renvoie. Et l'avare Achéron ne lâche point sa proie. Que dis-je? Il n'est point mort puisqu'il respire en vous. Toujours devant mes yeux, je crois voir mon époux. Je le vois, je lui parle, et mon cœur... Je m'égare, Seigneur, ma folle ardeur malgré moi se déclare. Je vois de votre mort l'effray prodigieux. Tout mort qu'il est, Thésée présent à vos yeux. Toujours de son amour votre âme est embrassée. Oui, prince, je languis, je brûle pour Thésée. Je l'aime, non point tel que l'ont vu les enfers, volage adorateur de 1000 objets divers, qui va du dieu des morts déshonorer la couche, mais fidèle, mais fier, et même un peu farouche. Charmant, jeune, traînant tous les cœurs après soi, tel qu'on dépeint nos dieux, ou tel que je vous vois. Il avait votre port, vos yeux, votre langage. Cette noble pudeur colorait son visage, lorsque de notre crête il traversa les flots, digne sujet des vœux des filles de Minos. Que faisiez-vous alors? Pourquoi sans Hippolyte, des héros de la Grèce assembla-t-il l'élite? Pourquoi, trop jeune encore, ne pûtes-vous alors entrer dans le vaisseau qui le mit sur nos bords? Par vous aurait péri le monstre de la Crète, malgré tous les détours de sa vaste retraite. Pour en développer l'embarras incertain, ma sœur du fil fatal eût armé votre main. Mais non, dans ce dessein, je l'aurais devancé. L'amour m'en eût d'abord inspiré la pensée. C'est moi, prince, c'est moi dont l'utile secours vous eût du labyrinthe enseigné les détours. Que de soins m'eût coûté cette tête charmante. Un fil n'eût point assez rassuré votre amante. Compagne du péril qu'il vous fallait chercher, moi-même devant vous, j'aurais voulu marcher. Et Phèdre au labyrinthe, avec vous descendu, ce serait avec vous retrouvé ou perdu. Dieu, qu'est-ce qu'il y a de temps? Madame, oubliez-vous que Thésée mon père et qu'il est votre époux? Et sur quoi jugez-vous que j'en perds la mémoire, prince? Aurais-je perdu tout le soin de ma gloire? Madame, pardonnez, je vous enregistre, j'ai causé à tort un discours innocent. Ma honte ne peut plus soutenir votre vue. Je vais... Ah, cruel, tu m'as trop entendu. Je t'en ai dit assez pour te tirer d'erreur. Eh bien, connais donc Phèdre et toute sa fureur. J'aime. Ne pense pas qu'au moment que je t'aime, innocente à mes yeux, je m'approuve moi-même, ni que du fol amour qui trouble ma raison, ma lâche complaisance ait nourri le poison. Objet infortuné des vengeances célestes, je m'abhorre encore plus que tu ne me détestes. Les dieux m'en sont témoins, ces dieux qui dans mon flanc ont allumé le feu fatal à tout mon sang. Ces dieux qui se sont fait une gloire cruelle
de séduire le cœur d'une faible mortelle. Toi-même, en ton esprit, rappelle le passé. C'est peu de t'avoir fui, cruelle, je t'ai chassée. J'ai voulu te paraître odieuse, inhumaine. Pour mieux te résister, j'ai recherché ta haine. De quoi m'ont profité mes inutiles soins? Tu me haïssais plus, je ne t'aimais pas moins. Tes malheurs te prêtaient encore de nouveaux charmes. J'ai langui, j'ai séché, dans les feux, dans les larmes. Il suffit de tes yeux pour t'en persuader, si tes yeux un moment pouvaient me regarder. Que dis-je? Cet aveu que je te viens de faire, cet aveu si honteux, le crois-tu volontaire? Tremblante pour un fils que je n'osais trahir, je te venais prier de ne le point haïr. Faible projet d'un cœur trop plein de ce qu'il aime. Hélas, je ne t'ai pu parler que de toi-même. Venge-toi, punis-moi d'un odieux amour, digne fils du héros qui t'a donné le jour. Délivre l'univers d'un monstre qui t'irrite. La veuve de Thésée ose aimer Hippolyte? Crois-moi, ce monstre affreux ne doit point échapper. Voilà mon cœur, c'est là que ta main doit frapper. Impatient déjà d'expier son offense, au-delà de ton bras, je le sens qui s'avance. Frappe. Ou si tu le crois indigne de tes coups, si ta haine m'envie un supplice aussi doux, ou si d'un sang trop vil ta main serait trempée, au défaut de ton bras, prête-moi ton épée. Donne. Que faites-vous, madame? Juste Dieu. Mais on vient, évitez les témoins odieux. Venez, rentrez, fuyez une honte certaine.